Buenas noches, Batimaníacos. Pues vamos a hacer un rápido unboxing de el Batimóvil. Entonces vamos a empezar rápido. Ya me tomé la libertad de borrarle dos sellitos, pero no lo he abierto como tal. Entonces ya le volé este y ya le volé este. Entonces vamos a ver, creo que me faltan los de aquí abajo. Los de aquí abajo, voy por las tijeras. Están las tijeras. Vamos a ver, aquí está otro. Y aquí está otro. Falta. Creo que no me se ve de un lado. Uy. Ya no hay nada en la caja. Vamos a quitar, aquí vienen los alerones de arriba, de atrás, perdón. Vamos a quitar este. No se deja. Ya se dejó. Su bolsita sellada. Y espero que se escuche la música de fondo. Vamos a bajarle un poquito el brillo a la luz. No, está bien así. Vamos a poner un alerón. Que conste que este no tenía instructivo. Ahí está. Ahí está. Luego este se abre así, quiero pensar. Ah, tiene un botoncito aquí. ¡Wow! Tarjeta. Data file.
Bueno, y ahora sí, lo que quería hacer desde un principio. Yo digo que le queda perfecto. Vamos a quitar tantito el Batman. Pues como les decía, aquí hay un botoncito que hace que me hizo falta apretarlo bien. Señores, ya lo acabo de descomponer. En serio, ya lo acabo de descomponer. Pero bueno, a ver. Con calma lo voy analizando. Y la verdad no se ve tan grave lo del color del cambio de aquí. Hubiera estado genial que tuviera las ametralletas que ven aquí. Pero bueno. Aquí por ejemplo, la verdad sí está muy padre. Tiene las llantas de goma. Turbina. Está muy padre. Muy padre. Ahora vamos a hacer una pequeña comparación con el Batimóvil de Kenner. ¿Qué pasó, hijo? Sí. Ahí están los dos batimóviles, el Batmobile de Kenner y el Batimóvil de McFarlane. Que pues sí está muy grande, pero bueno, obviamente son diferentes escalas. Tiene muchas diferencias en términos de acabado. La verdad es que estoy muy contento con este Batimóvil. Para empezar, aquí los rines colores dorados, que pues no iban así como tal en la película. Los detalles que tiene como tal, aquí se ve que tiene sus escapes, los pintados los focos, la diferencia de color de la turbina, de los escapes, incluso de los respiraderos del cofre detrás. Luego por enfrente pues se ve la diferencia de las turbinas, también con color gris y sus foquitos color naranja. Y de lado pues también los detalles de las tuberías, de la parte de aquí y de aquí, que pues bueno, no lo tiene. La verdad que pues bueno, en ese sentido pues se la rifó McFarlane. También esta parte de aquí arriba pues no la trae el de acá. Definitivamente es mucho más fiel el diseño del Batimóvil de McFarlane que el de Kenner. Pero pues bueno, en su momento era el chido, sigue siendo el chido. Pero pues el McFarlane la verdad se la rifó con el Batimóvil. Ponlo ya, hijo. Entonces pues bueno, este ha sido el unboxing del Batimóvil de McFarlane. Ahora el problema es dónde lo voy a poner.
Entonces estén al pendiente para que ya después lo veamos bien exhibido aquí en nuestra colección. Bueno, nada más por último lo voy a comparar con el Batimóvil de la serie animada. Porque sí es una bestia el de la serie animada. Que se den una idea. En cuestión a tamaños, pues también. Como que ahí se la andan llevando, pero se ve más grandote, más tosco el Batimóvil de la serie animada. Entonces, pues bueno. Muy bien, Batimaníacos, pues con esto me despido. La verdad quise hacer un video corto y espero les haya gustado. Si tienen alguna pregunta, pues con todo gusto en los comentarios me la pueden dejar y pues vemos. Esto es todo, amigos, nos estamos viendo.